pertama yang dikunjungi. Terjun di KM, terjun pertama yang kita kunjungi. Tadi habis jatuh, sangar jalannya. Apa enggak? Ini lagi milih jalan. Ini sekitar berapa meter nih? Sekitar 15-20 meteran. Lampu merah. Mantap guys. Air terjun pertama yang kita kunjungi. Mantap. Kedua kelihatan dari bawah. Mau dikunjungin. Tinggi sekitar 10 meter ke atas. Oke, bye-bye.
coy. Woi, dalam guys. Hey. Wih. Ini dia air terjun yang setinggi sekitar 60 meter ke atas. Ini dia model kita guys. Buka bajunya, ayo.